nii , aga selge siis , alustame pihta . et tere pärastlõunat kõigile . ütlen mõne sõna enda tutvustuseks ka , sest väga võimalik , et siin on inimesi , kes minu töötubades või koolitustel ei ole varem osalenud üldse . et olen Hugo Kaasik ja tõlkemaailmaga olnud seotud praeguseks juba üle 20 aasta . alguses vabakutselise ilukirjanduse tõlkijana ja seejärel Euroopa Parlamendis ja nüüd viimased 2,5 aastat Euroopa Komisjonis . ja viimased 5 aastat siis umbes olen tegelenud lisaks tõlketööle ka masintõlke valdkonnaga . ja tänase koolituse kohta ütlen nii palju , et selle sisu ja eriti see praktiline harjutus , mis tuleb koolituse teises pooles , kattub üsna suures osas 30. septembri töötoaga , mis toimus siis eelmisel aastal 30. september . nii nagu ka koolituse reklaamis oli kirjas . nii et kes selles töötoas juhtus osalema , siis ilmselt väga palju uut infot võib-olla täna ei saa või vähemalt seal praktilises harjutuses midagi väga uut ei ole . ja töötoa esimeses pooles räägimegi natuke masintõlkest üldiselt , selle toimetamisest ja mõningatest uutest suundumustest . ja teises pooles siis teeme praktilise harjutuse ja kuna tegu on töötoaga , mitte loenguga , siis ka loodan teie aktiivset kaasatöötamist seal , et siis on meil kõigil huvitavam ka , et muul ajal , kui te midagi parajasti sekka öelda ei soovi , et siis soovitan mikrofoni välja lülitada . aga jah , et alati , kui tekib mingi kommentaar , küsimus , mõte , kohe lülitage mikrofon sisse ja küsige . ja rääkige , et see on minu jaoks oluliselt lihtsam , kui siin selle esitluse ajal chatist sõnumeid lugeda , et see on päris keerukas koht asja korraga teha , et selles mõttes on parem , kui te lihtsalt mikrofoni ütlete . Control Shift M , ma vaatasin Teams näitas ka , on lühikäsklus mikrofoni sisse ja välja lülitamiseks . nii , aga alustame . et kõigepealt , et ma küsikski laialt ringilt kohe esimese küsimuse , et masintõlge milleks , et milleks üldse masintõlget kasutada , kas keegi , kellelgi on mõtteid ? et mis esimesena pähe tuleb , julgesti öelge kohe mikrofoni . tõlkimist lihtsustada . ja aitäh . kas veel keegi ? on veel mõni mõte , veel mõni kasutus masintõlkele ? säästab pikkade tekstide sissetrükkimisel aega mõnevõrra . ja väga õige . et mina olen siin nagu ise selle teema üle mõeldes leidsin kaks põhilist eesmärki , et tõlkija jaoks jah , siis noh , kõige lühemalt öeldes lihtsalt töökiirus , mis on tõesti siis , et eelkõige siis selle teksti sissetrükkimise vaeva vähendab ja pakub ka välja igasuguseid lahendusi , mida võib-olla noh , mille peale tuleks võib-olla ka ise , aga võtaks natuke aega  ja teiselt poolt siis tavakasutaja jaoks lihtsalt tekstist arusaamine , et kui kuskil on mõni dokument või mõni silt näiteks tänava ääres ja ei oska seda keelt , milles see on , et siis masintõlge võib selle paremal juhul täiesti arusaadavaks teha või vähemalt anda ettekujutuse , et mis seal umbes öeldud on . aga muidugi võib olla veel eesmärke masintõlke kasutamiseks , et näiteks võib-olla soov teha teadustööd , midagi uurida masintõlkega seoses , võib-olla soov saada nalja , postitada neid nalju näiteks sotsiaalmeedias . et kui masintõlge on mingeid väga naljakaid tõlkeid teinud ja nõnda edasi . aga jah , et tänane koolitus on siis nagu eelkõige suunatud tõlkijatele ja mõte on siis selles , et kuidas masintõlge võiks aidata töökiirust tõsta ja mida masintõlke toimetamisel silmas pidada , milliseid vigu seal esineb . ma ei tea , kas see slaid on piisavalt suur .
loetav. See on üks kahe nädala tagune uudis, mis käis igal pool maailma meedias läbi. Loen selle, see on Google Translateiga nüüd tõlgitud inglise keelest paar esimest lauset sellest uudisartiklist. Et eesti keelne tõlge Google Translate abil on niimoodi. Sõidu auto, autopilot Tesla paiskub vastu puud süttib. Kaks meest hukkusid pärast seda, kui Texases sõidu auto Tesla vastu puid paiskus ja põlema süttis ning politsei arvates olnud õnnetuse hetkel juhi istmel kedagi kohal, teatas BBC. 2019. aasta Tesla Model S sõitis suure kiirusega, kui kurvilisel teel kurviga läbirääkimisi ei õnnestunud. Mõlemad 50. sohvrid leiti kõrvalistmelt ja sõiduki tagant. Et noh, tõige ei ole küll kõige õnnestunum, aga põhimõtteliselt saame teada, mis toimus. Miks ma selle uudise valisin? Et nii masintõlge kui ka ise juhtivad autod ja veel paljud muud rakendused kasutavad ühte ja sama tehnoloogiat tegelikult, mille nimeks on deep learning. Närvivõrke imiteerivad arvutisüsteemid ja süvaõppe. Aga seal on nüüd üks oluline erinevus, et kui isejuhtivate autode puhul, nagu me oleme nüüd korduvalt näinud ja teada saanud, ebatäiuslik tulemus tähendab, et see on kasutuskõlbmatu põhimõtteliselt. See pärast, et see tagajärjed on väga, väga hullud, mis järgnevad siis masintõlke puhul. Ei tähenda ebatäiuslik tulemus, kasutuskõlbmatu tulemust. Et masintõlke puhul võib-olla halvim tagajärg või kas see on üldse hea või halb, ma ei tea, et keegi saab natuke naerda või tõesti, et postitab sotsiaalmeedias iroonilise kommentaari masintõlke kohta ja võib juhtuda, et masintõlke ei kiirenda tõlki ja tööd, et see on ka halb, aga inimohvreid ei tohiks ta kaasa tuua, nii et selles mõttes me ei pea muretsema sellepärast, et masintõlke ei ole täiuslik ja seal sisaldus väga totraid vigu teine kord. Kellel vist mikrofon see, et paaril inimesel Helen ja Viive, et kas te saate mikrofoni välja panna muidu? Ja aitäh. Nii, aga lähme edasi, et kuna ma Euroopa komissionis töötan, siis selline väike kohustuslik blokk igal koolitusel ja töötoas on e-translationi tutvustuseks öelda paar sõna. Et e-translation on siis Euroopa komissioni arendatav masintõlke teenus. Selle kasutajate hulka praeguseks kuuluvad Euroopa Liidu institutsioonid, Euroopa avaliku sektori asutused, riigiasutused võivad seda kasutada, ülikoolid ja umbes aasta jagu nüüd ka väikeettevõtted ja FIED. Et, no, praktiliselt võib öelda, et see hõlmab tõenäoliselt kogu Eesti tõlke kogukonda ka, et kõik, kes Eestis tõlkimisega tegelevad, võivad e-translationis endale konto teha ja seda kasutada. Ja selle konto tegemise leht on sellel aadressil, nagu te siin näete. Ja seal on hästi lihtne niimoodi neli punkti välja toodud, et esimese punktil on öeldud, tuleb teha EU logini konto. See on selline täitsa tavaline, nagu ikka internetis kõikide veebisaitide kontode tegemine käib, et paned oma nime ja meili aadressi sinna sisse ja valid salasõna. Ja ongi olemas. See järel siis sisestada see sama meili aadress sinna number 2 alla ja siis valida number 3 alt, et kas te olete siis avalikust sektorist või erasektorist või ülikoolist ja saab kasutama hakata, et varem oli e-translationil selline väga kommakas süsteem, et tuli seal saata meile põhjendustega, et miks tahad kasutada, et nüüd seda enam ei ole, et on suhteliselt lihtne teda kasutama hakata. Ja keskkond ise näeb välja selline, et siin on siis üleval servas saab valida, et kas tõlkida teksti või tõlkida dokumente. Ja kolmas valik siin üleval sinise peal on minu tõlke taotlused, et kus siis näete oma neid varasemaid tellimusi. Ja siin on veel ka seaded, kus siis saab oma neid vaike seadeid muuta eelistusi. Ja siia, noh, praegu on siin dokumentide tõlkimise vaade, et siia halli kasti saab lohistada või sellel klõpsates valida, et millised dokumente soovite tõlkida. Lähtekeel,
Näiteks meil on inglise keel, näiteks eesti keel. Ja siis on veel siin täpsemad suvandid. Et siin on nüüd selle tõlkemootori valik, et selle nimi on valdkond. Ja siin on praegu on valitud näiteks EU Formal Language, mis on treenitud siis Euroopa institutsioonide tõlkijate tehtud eurotekstide tõlgete põhjal ja sobib hästi igasuguste ametlike dokumentide ja juriidiliste tekstide tõlkimiseks, aga ei sobi kuigi hästi võib-olla selliste ajakirjanduslike ja vabasvormis tekstide jaoks. Siin saab veel valida väljundi vormingu, et näiteks võib võtta tellida endale selle tõlke TMX-ina, et siis saab teda hõlpsasti igale poole kättuulides tõlke abivahenditesse lisada. Ja saab veel valida, et kas saada see tõlke e-postiga või on ta ainult seal minu tõlke taotlust all ja sel juhul siis kohe olete seal alla laadinud, ta kustutatakse ka ära. Ja eesti keeles kasutamiseks ongi siis seal praegu põhimõtteliselt kaks mootorit, et üks on see EU Formal Language, üks ametliku või õigusteksti jaoks eelkõige ja teine general tekst, mis peaks olema üldisema teksti jaoks. Selle general teksti mootorit just äsja uuendati, eile tuli selle kohta teada, et seda uuendati, et seda uut versiooni ma ei ole veel väga katsetada jõudnud, et kas ta on oluliselt paremaks läinud, et varem oli niimoodi, et see general teksti ja EU formal language'ile alla, et seda väga soovitada ei saanud, et nüüd ma ei oska öelda, et kuidas hetkes ei saanud, et oleneb võibolla teksti riigist. Küll aga on niimoodi, et kui te ei ole Euroopa Liidu institutsioonide töötaja, ja kasutate e-translationit, siis peaks see vaike valik olemagi just general tekst, nii et kui tahate sellest ametliku või õigusteksti rohkem tõlkida, siis tuleks ise käsitsi ära muuta ja valida see EU Formal Language. Nii, aga liigume edasi. Et kui on küsimusi ükskõik mis teema kohta, et kohe siis vahepeal, et vaike mikrofon sisse küsige või siin üleval saab ka klõpsata, et kätt tõsta, et siis saan ka aru, et keegi tahab küsida. Konteksti teadlik masintõlge on nüüd üks uus suund masintõlge maailmas. Eesti keelde minu teada keegi konteksti teadliku masintõlget praegu veel ei paku. Aga näitan nüüd siin järgmiste slaididega, mis on selle asja sisu ja mõte. Siin on nüüd üks eile just seal e-translationis tehtud väike katse. Ja et veel kaksin, et siin see pealkiri on küll konteksti teadlik masintõlge, aga e-translation ei ole konteksti teadlik. Et tõlkisin siin kaks lauset. See on Hugo, see on tema auto inglise keelde. Ja e-translation sai päris kenasti hakkama. This is Hugo, this is his car. Pole midagi ette heita. Aga vaatame nüüd. See on Hugo, see on tema võlu. This is Hugo, it's her beer. Siin on nüüd läinud teine lause valesti. Ja vaatame veel kahte näidet. See on Eve, see on tema auto. This is Eve, this is his car. Ja see on Eve, see on tema võlu. This is Eve, it's her beer. Aga see teine lause nüüd sõltumata sellest, kellest oli juttu esimeses lauses, on tõlgitud alati täpselt ühte moodi it's her beer või this is his car. Ehk mida see näitab on see, et masin tõlge, kui ta ei ole konteksti teadlik, siis ta tõlgib lause haaval. Iga lause on täiesti eraldi seisev ja mitte kuidagi ei võeta arvesse seda, mis oli näiteks eelmises lauses või eelmises lõigus. Nüüd, et seda olukorda natukene võibolla paremini ette kujutada, siis ma tooks teile siukse näite, et kui teile tuleb tõlke töö, mille te peate ära tõlkima, näiteks ütleme, et tööpikkus on 10 lehekülge, aga see ei ole saadetud ühe 10 leheküljelise dokumentina, vaid kõik laused on saadetud eraldi failidena, kus juures te ei tea ka nende lausete järjekorda, et need on lihtsalt juhuslikus järjekorras laused ja teil palutakse niimoodi ära tõlkida, et põhimõtteliselt täpselt samas seisus on see mitte konteksti teadlik masintõlge, et siis arusaadavalt see ka mitmeid vigu kaasa toob. Nüüd veel üks näide selle kohta, see kord Google Translateilt.
et nüüd siis seekord tõlkides inglise keelest eesti keelde. Eesti keelde tõlkimisel sageli masintõlkel tekib probleeme teema ja reemaga. Et siis sõnade järjekord. This is a new factory. Electric cars are built in this factory. Ja eesti keelde, see on uus tehas. Elektriautosid ehitatakse tehases. Et kui nüüd neid kahte lauset korraga võtta, siis muidugi iga tõlki oleks pannud teise lause, eks ole, et selles tehases ehitatakse elektriautosid. Aga kuna masin tõlkib lause haaval, siis tema siin vahet ei teinud ja tõlkis niimoodi, et siin on kohe siis masintõlke toimetajal tuleks see teine lause ümber tõsta sõnade järjekord seal. Et seda probleemi siis konteksti teadlik või inglise keeles context aware machine translation peaks aitama lahendada. Et praegu mulle teadaolevalt pakub seda konteksti teadliku masintõlket näiteks selline teenuse pakkuja nagu DeepL, kellel on ka tasuta mootorid internetis kätte saadavad, aga kahjuks ei ole nendele eesti keelt. Ta on ainult Euroopa suuremad keeled seal, nii et kui meil on vaja eesti keelt või eesti keelest tõlkida, siis DeepL-ist meil ei ole. Ja siin ütleme eelmiste näidete puhul veel, et siin ei ole ka küsimus selles, et näiteks, et masin ei saaks aru, et, no, et kas on mehe või naise nimi, vaid teda lihtsalt tõesti ei huvita, sest kui ma paneks ka siia asemele näiteks king ja queen või midagi sellist, kus on ühemõtteliselt selge see sugu, et siis ikkagi see tulemus oleks täpselt sama, et ta ei lase ennast häirida sellest. Nii, aga lähme siis meie tänase põhiteema masintõlke toimetamise juurde. Et masintõlke toimetamise koht on olemas ISO standard 18587 ja seal tehakse vahet kahel masintõlke toimetamise viisil punktis 315 full post editing ja 316 light post editing. Ehk siis kaks veidi erinevat protsessi, erineva töömeetodiga ja erineva eesmärgiga. Kuidas neid üldse eesti keelde tõlkida, neid endid selle üle on siin käinud ka arutelu. Et millalgi ma mõtlesin, et on täielik ja osaline toimetamine, võiks äkki olla masintõlke täielik ja osaline toimetamine. Nüüd hiljuti Eestis pakuti välja, et see võiks olla see light post editing, võiks äkki olla põgus toimetamine, et masintõlke täielik toimetamine ja masintõlke põgus toimetamine, mis on minu mõtlesin ka päris hea variant. Aga ega siin midagi veel sellest juurdunud terminit selle kohta ei ole. Aga vahe on neil siis jah see, et masintõlke täieliku toimetamisega peaks saavutama põhimõtteliselt inimtõlke kvaliteedi, et see lõpptulemus siis on ära vahetamiseni sarnanema kvaliteedilt inimtõlkega, et keegi nüüd ei oska öelda, et see on masina abil tehtud ja stiil peab olema paigas ja kõik muu. Ja siis selle põgusa või osalise toimetamise puhul on ainus eesmärk, et tekst oleks aru saada, et seal ei oleks otseseid vigu ja rõhk on töö kiirusel. Ehk et kui on vaja väga suuri mahtusid tõlkida kiiresti ja see kvaliteet ei ole nii tähtis, siis sobib just see töömeetod. Ja siin ühelt masintõlke arendamisega tegelevalt firmalt Taus on nüüd välja toodud siis, et light post editing ja full post editing erinevused, et selle põgusa või osalise toimetamise puhul siis on lubatavad väiksemad grammatika ja õigekirjavead, samuti komavead ja muud sellised. Ja näiteks terminoloogia peab olema küll arusaadav ja kasutatav, aga ei pea olema ühtlane läbi dokumendi. Ja stiil ei ole oluline, välja arvatud see, et ta muidugi ei tohi olla solvav. Stiili muutused on lubatavad ja vormindus ei ole oluline ja full post editingi puhul siis muidugi need kõik asjad on, kõik need asjad on oluline, kõigele tuleb tähelepanu pöörata. Nii, ja nüüd veel üks slaid, mida olen ka mitu korda varasematel koolitustel näidanud, et kuidas masintõlget peaks toimetada, kuidas see protsess peaks käima. Siis esimene samm oleks ikkagi nagu ka tavalisel tõlkimisel,
loe lähteteksti ja saa lähtetekstist aru, esimesed kaks sammu. Ja alles siis loe masintõlget, saa aru, mis see masin sinna pakkunud on, siis tuvasta vead ja paranda vead. Et kui masintõlge on kvaliteetne, siis päris sageli on tõlkijatel või ütleme, masintõlge toimetajatel kiusatus jätta need esimesed kaks sammu vahele või vähemalt mitte teha neid esimese asjana. Ja kohe lugeda masintõlget, et mis see masintõlge nüüd mulle siin välja pakkus, et loen kõigepealt näiteks kui tõlgin eesti keelt, loen selle eesti keelse lause läbi ja vaatan, et kas tundub enam vähem okei. Et siis kui tundub, et on äkki, et midagi nagu ei meeldi või midagi on kahtlast, et siis lähen vaatan, mis seal lähtetekstis siis kirjas oli, aga vähemalt sellise masintõlke täistoimetamise puhul see ei ole kõige parem lähenemisviis, et tuleks ikkagi alustada lähteteksti lugemisest ennast arusaamisest ja pärast oma praktilises harjutuses me ka näeme, miks see nii on, et väga tihti masin võib salakavalate vigadega ära petta, et lause on igati ladus ja ega ei saaks aru, et seal midagi valesti on, kui sa ei ole seda originaallauset korralikult läbi lugenud või sellest aru saanud. Ja mõned nõuanded veel, et mida masintõlke toimetamisel järgida. Et kõigepealt esimene asi, et tuleks suhteliselt kiiresti jõuda sellele otsusele, et kas seda masintõlget on mõtet toimetada või on mõistlikum see kustutada ja ise tõlkida, et kui palju parandusi seal lauses tuleks teha. Ja kui üldse masintõlget kasutada, siis muidugi ainult vajalikud parandused. Maitse parandusi väga ei ole mõtet teha, ega need ei ole ka mõtet teise tõlkija töösse teha, aga et see, et kui väga hakata maitse parandusi näiteks tegema, et siis masintõlke kasutamine kaotab natuke mõtte ja noh, see läheb sama alla, et säilita masintõlke lausest nii palju kui võimalik, ära jää pikalt arutlema ja ole järjekindel. Ja põhimõtteliselt ütleme nii, et masintõlke toimetajal siis peaks endal olema selge, miks ta mingit parandust teeb. Ja väga oluline asi, et kui inimene on seni harjunud, ütleme, tõlkima ise puhtalt lehelt kõik sõnad ise sisestama ja nii edasi, siis ei ole need lühikäsklused nii olulised. Aga masintõlke toimetamisel, kui sul on vaja kiiresti sõnu lauses ümber tõsta, ja muid sellised toimetusi seal teha, see on hästi oluline, see lühikäskluste kasutamine. Kõige olulisemad võib olla kontrol ja külgedele nooled ja kontrol shift ja külgedele nooled. Ja esimene lihtsalt siis selleks, et kursoriga sõnakaupa liikuda lauses, teine selleks, et sõnakaupa teksti välja valida lauses. Et need on sellised suhteliselt universaalsed käsklused, mis ma arvan, toimivad suhteliselt ühte moodi igas tõlke abiprogrammis ja ka Wordis ja mujal. Ja mõned näited olen siin veel toonud, no, osad neist on küll STL Studio põhised, et ei pruugi teistes programmides samamoodi toimida. Ja muidugi, kui sõna, ütleme vajalikud sõnad, mida vaja ümber tõsta, näiteks on välja valitud, siis ka oluline see, et nende siis lõikamiseks või kopeerimiseks või kleepimiseks ka mitte hakata kuskilt menüüdest otsima või hiirega rullima, vaid samamoodi Ctrl-C, Ctrl-X, Ctrl-V, klassikalised lühikäsklused. Et see oluliselt jah, et kui keegi on siia maani harjunud niimoodi hiirega toimetama teksti, et siis kindlasti oluliselt saate oma tööd kiirendada, kui te võtate selle asemel kasutusele lühikäsklused. Nii, ja selle harjumuse murdmiseks, et kui oled harjunud hiirega tegema, võib näiteks kas või teha niimoodi, et selle masintõlke toimetamise ajaks hiire tõsta kuskile monitori taha või niimoodi, et ta ei ole sul käepärast ja siis oled sunnitud lihtsalt klaviatuurilt neid asju tegema, aga muidugi siis mingisugused põhilised käsklused peaksid selleks ajaks ka selged olema, et muidu on see natuke liiga keeruline. Nii, ja nüüd räägime masintõlke tüüpilistest vigadest. Et vale tähendus, kohe esimene siin, et väga sageli
Väga sageli on jah, et masin on teinud küll ilusa ladusa lause, aga kui nüüd võrdlema hakata originaaliga seda, siis selgub, et tähendus on kas suisa vastupidine näiteks või lihtsalt ei ole täpne. Mingisugused seosed on seal lauses sassi läinud. Sõna järge ei ole hea, see sama, mis ma näiteks mainisin, et teema reema. Hästi levinud muidugi vale termini kasutus, kui on tegu dokumendiga, kus terminid on olulised. Ja üplik tõlke kvaliteet, et see on niimoodi, ütleme, et kui te tõlgid toimetate inimese tõlget, siis noh, tõenäoliselt on see kvaliteet enam vähem ühesugune kogu dokumendi piires, kui inimene ei ole nüüd just, ma ei tea, ühte osa dokumendist väga väsinuna teinud või midagi sellist. Aga masina puhul see mitte sugugi ei pruugi niimoodi olla. Ehk siis see toimib nagu kahte pidi, et ühelt poolt, et kui masin on tõlkinud dokumendi alguse hästi, et siis ei tasu lasta ennast uinutada sellest ja eeldada, et nüüd läheb väga ilusti kuni lõpuni välja, et iga hetk võib tulla täieliku praaki. Ja ka vastupidi, et kui dokumendi algus on väga halvasti tõlgitud, et siis paari lause põhjal ei tasu veel masin tõlget välja lülitada. Ja otsustada, et siin masintõlget kasutada ei saa, sest see kvaliteet võib tunduvalt paraneda mõnes teises lauses, aga no, ei pruugi muidugi. Ja et tõesti, et ütleme raske viga, mis võib-olla muudab selle lause tähendust küll väga oluliselt ja on tõesti, et mis ei tohi mingil juhul sisse jääda, et see ei tähenda alati seda, et tegu on kasutuskõlbmatu masintõlkega, sest mõnikord seda, nagu me ka pärast harjutusest näeme, seda rasket viga võib olla väga lihtne ära parandada, et piisab seal paari tähe muutmisest või mingi ühe sõna ümbertõstmisest ja lause on täiesti korras, kuigi oli alguses täiesti vale. Aga võib olla ka vastupidi. Ja millest need masintõlke vead siis põhiliselt tingitud on? Minu kogemuse põhjal kõige sagedamini on selle põhjuseks halb originaal. Ehk et see originaal lause on mitmeti mõistetav näiteks. Seal võib-olla juba sisalduvad mingisugused vead, et ta ei vasta juba inglise keele reeglitele näiteks. Euroopa komissionis hästi sageli koostavad dokumenti inimesed, kelle jaoks ei ole inglise keel, emakeel. Ja halvast originaalist siis tulevad siis vead ka masintõlkesse või ta ajab lihtsalt masina segadusse. Siis võib olla, et see konkreetne masintõlke mootor, et selle treeningmaterjal on olnud ebapiisav. Et lihtsalt see mootor ei ole nii kvaliteetne, et tal ei ole olnud seda piisavat arvu neid lausepaare, mille põhjal teda on treenitud. Et me räägime seal ikkagi sadadest tuhandetest ja miljonitest lausetest. Võib olla, et see mootor on mõeldud või ta, ütleme, et ta on treenitud teistsuguse valdkonna peale, siis mõeldud ka teistsuguse valdkonna tõlkimiseks, et noh, see sama näide näiteks EU Formal Language e-translationis väga hea mootor, kui on vaja tõlkida õigusakte ja ametlikke dokumente, aga ei ole sugugi ta nii hea, kui on vaja tõlkida näiteks ajalehe artikleid, või noh, rääkimata, ma ei tea, mingisugusest pool ilukirjanduslikust tekstist, et siis ta kohe üldse ei saa hakkama. Siis võib-olla treeningmaterjal võib olla liiga üldine, et tõesti, et need nii-öelda üldmootorid, nii-öelda häda on sageli see, et kui meil on siis tegu spetsiifilise valdkonna tekstiga, et siis ta lihtsalt võtab liiga palju muude valdkondade termineid ja lahendusi sinna sisse, et alati on parem, kui see masintõlke mootor on mingilgi määral mõeldud mingi valdkonna jaoks ja siis, et seda valdkonda sellega ka tõlkida. Ja siis viimane siin tõesti, mida juba mainisin enne, et kuna masin tõlgib ühe lause kaupa enamasti ja ei pööra mingit tähelepanu sellele, mis oli enne seda või mis on järgmine lause, siis sealt tuleb ka palju vigu sisse.
Ja termini probleemide allikas on sageli ka see, et ongi paralleelselt kasutusel sünonüümterminid. Siin on üks konkreetne näide jaate terminibaasist, mida kõik Euroopa Liidu institutsioonid kasutavad ja täiendavad. Siin on nüüd ühe asja kohta põhimõtteliselt kolm täpselt sama tähenduslikku terminit. Kõik on ka võrdse usaldusväärsusega ja ilmselt neid kõiki on mingites tekstides ka kasutatud. Nii et nad kõik on seal treeningmaterjalis sees ja nüüd otse loomulikult, et siis masin ka valib nendest kord nii, kord naa ja võib juhtuda vabalt ka nii, et ka ühes lauses sama terminit tõlgib kord nii, kord naa. Nii, aga nüüd see teooria pool on lõppenud, et ma alustaks praktilise harjutusega, aga hea meelega vastaks küsimustele või kuulaks kommentaare, et kui kellelgi on eelneva jutu põhjal mingid mõtteid tekkinud või ettepanekuid. Julgesti lülitage mikrofon sisse ja kommenteerige. Et kui küsimusega kommentaar praegu ei ole, et siis võime praktilise harjutusega edasi minna. Aga nüüd selle puhul ma paluksin küll, et siis te ja, et lülitaksite rääkimiseks mikrofonid sisse ja kommenteeriksite, et niimoodi me saame niimoodi nagu arutada ja elavalt teha, et mitte ei ole vaikus ja igaüks oma, et loeb ja mõtiskleb. Et palun lugege neid lauseid ja kohe kui märkate, et mis siin masin valesti on teinud, et siis lülitage mikrofon sisse ja öelge, et kus viga on või mida tuleks muuta. Et siin on siis, võtan nende näidete kohta veel nii palju, et need on kõik nad on võetud eurotekstidest, Euroopa komissiooni erinevatest dokumentidest, ka veebisaitide tõlgetest. Ja need ei ole nüüd muidugi need laused, mis on juba läinud kuskile dokumenti või veebisaitile üles, vaid need on nüüd need, mis tõlkimise ajal siis masin tõlge on välja pakkunud tõlkeks. Ja aga ma olen valinud sellised laused, et kuigi nad on Euroopa Liidu tekstid, siis nad ei nõua mitte mingisuguseid eelteadmisi Euroopa Liidu terminitega, tekstidega, millegi sellise kohta, vaid need vead on kõik sellised, et igale tõlkijale aru saadavad peaksid olema. Nii, aga kas keegi esimese laused? Ma saan aru, et siin on tegemist tegelikult vigase lähtematerjaliga, mis vea siis inimene hammustaks läbi, aga masin on nüüd segadusse sattunud, sest algne lause ei ole inglise keeles vist päris õige. Selle lause puhul ma ei oskagi öelda, et ma ei ole tegelikult ise inglise filoloog, et kas siin võib nagu mingit viga täheldada, aga noh, küll aga mina tõlgiksin selle lause täiesti teist moodi või ühesõnaga mõneti teist moodi, kui mul see lause tekstis tuleb. Ma arvan, et siin on pigem probleem selles, et seda algteksti on võimalik kahte pidi mõista. Et juba ja. See, et kui lugeda lähteteksti, siis seal on võimalik aru saada, et teadlased avaldavad kõige rohkem neid artikleid või kõige teaduslikumaid, aga see on juba no, masin tõlgiks selle valesti. Ja just, et täpselt nii, et võib kahte pidi võib seda originaal lauset mõista. Ja no, ütleme, konkreetsel juhul oli ka selge, et tuli teda mõista just nii pidi, et Euroopa suurepärased teadlased avaldavad neid kõige rohkem, neid artikleid tehisintellekti kohta, teadusartikleid, et masina valitud variant, et maailma kõige teaduslikumaid artikleid, et noh, see on nagu natukene naljakas tõlge ja ütleme, selline väga subjektiivne, et mis asjad on maailma kõige teaduslikumad artiklid. Aga jah, et väga, väga õigesti märgatud. Nii, aga vaatame järgmist näidet. Mis siin tundub kummalist?
digitaalsektoris vastastikus ja konkurents tehes muulgas kindlaks, et välismaised riigi toetusel tegutsevad äriühingud omandavad kaupu ebaõiglaselt. Noh, muidugi meil jälle ka ei ole konteksti siin, et me vaatamegi ühte lauset, aga ma arvan, et siin no, siiski võib aimata, millest siin jut käib. Kas keegi tahab kommenteerida? Kas tegelikult on jõtt firmad ülevõtmisest või? Siin mina tunnen küll veidi kontekstist puudust, aga... Ja, ma olen täiesti nõus. Ma olen täiesti nõus, et ma samuti lihtsalt selle ühe lause põhjal arvan, et kindlasti on jutt just nimelt sellest firmade ülevõtmisest, eks ole, et Hiina riigi ettevõtted tulevad riigi rahaga ja võtavad Euroopa ettevõtted üle, eelkõige siis digisektoris. Ja tegelikult teine asi veel minu mõelest, et tehes muu hulgas kindlaks, et siin nagu räägitakse nagu kindlas kõneviisis, et nii on, aga inglise keeles pigem see by identifying, et tuvastades need juhtumid, kui neid esineb, eks ole, aga mitte rääkides faktist, et need välismaa firmad võtavad üle. Ja ka vaatame kolmandat näidet, et hea lühike lause, mida ütlete. See absoluut on valesti tõlgitud määrsõnaks. Jah, just, et ei kaitsta absoluutselt, see meenutab mulle ühte kunagist Eesti itlugu. Et ilmselt on siin ikkagi originaalis silmas peetud seda, et neil ei ole mingit täielikku kaitset või 100%-list kaitset igas olukorras. Absolute protection. Mitte see, et neid absoluutselt ei kaitsta. Ja lähme edasi. Need väitelaused on juhuslikus järjekorras, et ka selleks just, et oleks nagu huvitavam, et kuna ju tekstis ka need vead tulevad ette täiesti suvaliselt ja juhuslikus järjekorras, et siis et ei hakanud neid siin kuidagi rühmitama, et nüüd on need vead ja nüüd on need teised vead, et vaid siis on nagu huvitavam võib-olla ka seda harjutust teha. Aga mis selle lause juures tundub kummalist? See peibutusvähk tuletab üldse meelde rohkem seda signaalvähki vist eesti keeles, kas see ole või mis on? Kes on elus olend? Ma ei tea, minul tekib hoopis selline seos. Ja just nimelt, et see on siuke, ma ütleksin, et see on selline masintõlke leiutatud uus sõna, et mõnikord masin teeb siuksid asju, et tale ta kuidagi sõna osadest või mingite tunnuste järgi nagu klopsib kokku mingisuguse uue sõna, mis talle tundub, et võiks olla. Et siin on ka see juhtunud, et ilmselt see beating cancer plan on ikkagi siis mingi vähivastase võitluse kava või no, kes teab, mis ta see ametlik nimetus on, aga ja hindud mitte peibutusvähikava. Aga lähme järgmise näite juurde, et siin on nüüd seda viga võib-olla natukene keerulisem leida. Kui mõnda eelmist, et siin peab selle originaal lause nagu rahulikult olega läbi lugema, et aru saada.
See lisaväärtus on nüüd küll valele asjale omistatud. Keeruline lause ka muidugi, millest aru saada ka inimesel. Aga lisaväärtus peaks kuuluma kokku eelarvega, mitte nende tegevustega. Jah, siin on need seosed on läinud suhteliselt sassi. Ja tõesti mina ei ole isegi seda lisaväärtust, mis täna märkin, aga ma mind nagu väga häiris ka see siin, et see subsidiaarsuse ja proportsionaalsuse põhimõtte, et ühesõnaga originaallauses on, eks ole, et kooskõlas subsidiaarsuse ja proportsionaalsuse põhimõttega võivad need meetmed olla tõhusamad riiklikul või piirkondlikul tasandil või kohalikul tasandil võetavatest meetmetest osnaga, et aga siin on, et toetatakse vastavalt subsidiaarsuse ja proportsionaalsuse põhimõttele, mis muidugi lause mõte ei pruugi sellest tingimata valeks minna, aga siiski, et tahtes täpselt tõlkida, siis see tuleks ka ära muuta. See on jah, et selline tüüpiline masintõlke juhtum, et kui selline natukene kohmakas lause, kus on seal mitmed elementid ja ka inimesel on natukene keeruline võibolla näha, et mis mille juurde kuulub, et siis sageli masin. Ta tõlgib küll ilusti ära, aga seal mingid seosed ja tähendused on valed. Nii, üks natuke teistsugune näide. Tundub, et midagi on halvasti või kõige. Aasta arvud ja numbrid on vahetuses. Just, jah. Et numbrid on läinud siin vahetus, et paistab, et praegu on nagu masin on jätnud numbrite järjekorra samaks, aga kuna lause elementid on eesti keeles teises järjekorras, siis on läinud kokkuvõttes need valeks, jah, et siin on tegelikult 2000 miljardit ja 2014 kuni 20, aga siin on 2000 kuni 2014 ja 2020 miljardit. Ja sellist asja tegelikult võib tekitada ka see tõlke abivahend, kuna need numbrid niimoodi asetatakse oma kohtadele seal, siis et see ei pea isegi, see viga ei pea tulema masintõlkest, vaid see võib olla ka näiteks mingisugune tõlke mälust tuleb lause ja siis see tõlke abivahend võib ise sellise vea sinna sisse tekitada. Numbritega peab olema olas. Aga vaatame järgmist. Lause puhul nüüd minu mõnest on ka kohe eestikeelset lugedes on aru saada, et siin on midagi viga, et isegi kui ei ole veel inglise, kui ei ole enne ingliskeelset läbi lugenud, et siis et on ka siuksed näiteid, et kus saad kohe eestikeele puhul aru, et kas keegi soovib öelda. Siin ilmselt see erinev sotsiaalmajanduslik olukord on ikkagi nendes 13 uues liikmesriigis, mida saab kusagilt. Just nimelt, et see lause siis võiks olla võib-olla midagi, et erinevas sotsiaalmajanduslikus olukorras oleva 13 uue liikmesriigi saabumisele või midagi sellist siin eespool.
Ja siin on teine asi on siis veel, no see võib olla tõesti on rohkem selle eurotõlkijale tähele pandav, et kui nende tekstide kokku ei puutu, siis ei märka, aga see Youth Employment Initiative, ta on ka siin läbiva suur tähega originaalis, et on selline konkreetne algatus, mis puudutab siis noorte tööhõivet, aga siin on lihtsalt siis pandud noorema põlvkonna meetmed. Ei ole päris see. Nii, aga natukene lühem ja lihtsam lause, et see peab kindlasti ka originaali lugema, et ta võimu saada. Nende dokumentide eelnõud sisaldavad. Just, täpselt nii. Ingliskeeles on sõna draft siin ka, aga see on jäänud masinale välja, et on lihtsalt pannud, et need kavad sisaldavad. Aga ju need kavad ei ole veel vastu võetud, vaid on tehtud. On tehtud nende kohta alles eelnõu ja siis on selline väljajätmise commission viga, mida märgata on tõesti võimalik ainult siis, kui originaali lause on ka korralikult läbi loetud, et ainult eestikeelset lugedes ei märka mitte midagi, et oleks valesti. Nii, mis siin on juhtunud? Tervishoiu töötaja ei saa ligipääsu mitte oma andmetele, vaid siis lugeja või teie andmetele, siis ilmselt siinses kontekstis võiks tõikida. Just nimelt ja siis veel teist korda, et ka teie õigustest teavitab teid mitte oma õigustest. Ta võib muidugi ka oma õigustest teavitada, aga nii, aga lähme ja süksed asesõnade probleemid, et see on ka päris tüüpiline asin tõlke viga, et seda juhtub päris tihti. Võite leida kõikidest jaotistest teavet. Jah, et just nimelt, et kõik jaotised võivad, eks ole, siis nagu osutuda teile kasulikuks või kuidagi niimoodi, et you may find every section helpful. On see originaalis siis see oluline koht. Nii, kas meil on täna töötoa osaliste hulgas sommelieesid ja veinihuvilisi? Kuidas teile selline vein meeldiks? Rubjapuuõied. Väga huvitav, naljakas viga, kui selle masin on vist millestki midagi tuletama hakanud ilmselt, et see huvitava liitsuna moodustanud siin veini omaduste kirjeldamiseks. Nii, ootame järgmist. Oluline rände teema, mis meil siin on kuum olnud juba mitu aastat.
saabujaid ei tohi ohtlikuks pidada, mitte saabumist ennast. Kuidas, kas saate korrata? Me ei kuulnud hästi praegu. Neid saabujaid ei tohi pidada ohtlikuks. Pigem see, et see, et nad ei ole ohuks, et see on nende tingimuste sees. Ja pigem see teisena öeldud variant siis, et see on üks tingimusi, et entry conditions, eks ole, et üks tingimusi, et neid riiki lubada või Euroopa Liitu lubada on see, et neid inimesi ei saa pidada ohuks rakendamisele siis. Nii, ootame järgmist. Meil on nüüd palju sellest igasuguseid lühendeid, ja, aga nendel ei ole mingit tähtsust tegelikult nendel lühenditel ja et kuidas need lühendid on tõlgitud või ei ole tõlgitud, et siin on üks konkreetne teine viga. Tundub, et see Eurocontrol on välja jäänud. Jah, täpselt. Et lihtsalt välja jätmine jällegi, mida ei saa märgata, kui ei ole lugenud originaallauset. Päris pikk lause, aga see on üks hästi, hästi konkreetne viga, mis on tingimata vaja parandada. On palju vähem elastsem. Just. Vastupidine tähendus inelastic on originaalis ja on tõlgitud eesti keelde palju elastsem. Nii, vaatame järgmist. Meil on siin jällegi päevakohane teema, viiruspuhang. Reisijate hukkumine. Ja, et siin seoses viiruspuhanguga meil küll iga päev uudistes teatatakse neid hukkunute või siis lahkunute numbreid. See on nagu põhiuudis iga päev, aga siin konkreetses lauses on siiski jutt sellest, eks ole, et on turismisektorist kadunud need reisijad, et neid ei tule, aga mitte nende hukkumisest. The loss. Nii, võtame sellist teisest valdkonnast lahenduseks. Praeguselt, mitte voolutugevuselt. Ja täpselt õige. Ja üks väike asi on veel, kas keegi märkab. Väiksem kui 0,1. Ja, et üks märgikene on ka veel jäänud, et praeguselt, mis on alla 0,1. Ja siin on lihtsalt eesti keeles pandud 0,1. Nii, on selline, siin on ka mitu parandust teha, ma leian, et see ei ole nüüd kõige õnnestunum, üldse kõige õnnestunum ja sellisem ilusam lause võib-olla, ma siin tõlkelt, aga mida kindlasti oleks vaja võib-olla teha. No see, et surmaga on lõppenud, et kelle surmaga siis?
Jah, üks asi see surmaga lõppenud just, et aga üks teine asi veel, et surmaga lõppenud maavärin, et see oleks nagu konkreetse isiku surm siis, aga no siin oleks välja, et maavärin suri ära. Tegelikult maavärin surmaga lõppenud. Jah, võib ka nii juttu. Aga ikkagi üks asi veel, mina tahaks ühe asja veel kindlasti siin ära muuta, et võibolla see läheb mingil määral stiili parandus olla, aga minu mõelest niimoodi ei ole hea. Kas saate natuke valjemini, et ei kuulnud? Et natuke valjemini ei kuulnud praegu vastust. Jah, need lubadused. Jah, et mitte, ma ei ütleks, et anti miljardi euro ulatuses lubadusi. Kõlab ikka väga, väga õõnselt. Et pigem võibolla, et siis lubati eraldada nii ja nii mitu eurot ülesehitustöödeks. Kuigi jah, eks ta võibolla need lubadusteks sageli jäävadki, ei tea. Nii. Lennundus. Teataval päeval. Jah, täpselt nii. Certain time of day, eks pigem siis teatavast kellaajast või mingist ajast, aga mitte teatavast päevast ei ole juttu. Rände teema jälle. Ma olen siin üks täpsustada, et mis, millistele piiridele? Ja see on tõesti selles mõttes siit tõlkes seda välja ei loe, eks ole, et originaalis on ta samas selgesti öeldud, et see on üks asi, aga natuke veel, et võibolla, et minu mõelest mõtleks, et kogu see punane osa põhimõtteliselt tuleks ümber teha, et see on nüüd võibolla üks see näide, kus on lihtsam see lause, suhteliselt lühike ja lihtne lause lihtsalt uuesti tõlkida, kui hakkad seda masintõlket toimetama. Sest ütleme, see tähendus siin ju võiks olla midagi sellist, et lihtsalt on saabunud massiliselt inimesi Euroopa piiridele, aga ma siin on seda siin teistmoodi teinud ja et päris palju tuleks nüüd parandusi teha ja sõnu muuta ja ümber tõsta. Siit kena korralik lause saada. Nii. Jälle rände teema. Kõnedi käin mõtteid. Kas see public policy nagu on ikka päris avalik kord? Ta võib olla küll, jah, et see ei ole nüüd see, mis mina siin sinust pidasin. Pigem see, et nende mainimine seoses teisese rändega, mitte lihtsalt teisese rändega. Just, jah. Et lause on täiesti ladus, aga tegelikult tähendus on siin vale.
et nendest ohtudest ühesõnaga ei tohiks siis seoses teise rändega rääkida. Nii, nüüd on ärge ära ehmatage hästi pikk ja selline kohmakas lause, aga siin on üks hästi konkreetne viga, et kui originaal lauset lugeda, no, ma annan natuke aega, et kui ei pane keegi tähele seda, siis näitan ära selle vea. See on nüüd ka, et eespool meil oli ka juttu, et sellised vead võivad esineda niimoodi ühe lause piires ka. Kindlasti peab originaal lause läbi lugema ja siis et see viga on nüüd siin ka oluline selle tõttu, et on näha, et tegu on õigusakti tekstiga. Et kui tegu oleks näiteks ajakirjandusliku tekstiga, siis võib-olla ei oleks seal isegi tähtsust. Kas siin on see, et see holds ja shall keep on sama alusega? Mina seda ei pidanud küll silmas siin. Siin on see mõiste senior managing official erinevalt tõlgitud. Just täpselt, see oli see, mida mina siin märkusin, et on ühes lauses on termin, mis ingliskeeles on täpselt üks ja sama senior managing official, on nüüd eestikeelses lauses kahel eri viisil. Et väga võimalik, et mõlemad variandid on täiesti õiged ja lubatavad, aga no, kindlasti nad ei ole lubatavad õigusaktis ühes lauses korraga. Aga vaatame järgmist. Siin ma võin nüüd öelda, et vihjaks ütlen nii palju, et siin on nüüd millest ka enne juttu oli, et originaali viga on põhjustanud masintõlke vea. Võib-olla ei ole lihtne märgata, et aga originaalis on seal üks viga sees. Võib-olla see high duty tähendus. Jah, täpselt. Et jutt on, eks ole siis ilmselt heavy duty ja siis light commercial vehicles. Ehk siis ütleme siis need mingid raskemad veoautod ja väiksed tarbesõidukid. Kuidas iganes ta täpselt on, aga kuna on pandud high duty seal, siis on hoopiski kõrgeks aktsiisimääraks. Ma siin selle tõlkinud, kuna high duty tavaliselt nende veoautode kohta kunagi ei kasutata. Nii, veinist rääkisime, et vaatame siis konjakit ka. Brändi on nagu mitte bränd. Just, jook. Täpselt nii, et jutt ei ole siin, eks ole mingisuguse toote brändist, vaid siin on konkreetselt ja jook brändi, mida on toodetud siis seal koha peal. Nii, vaatame järgmist. Võtame, et veel jaksu on natuke, et meil on väga, väga pikalt ei kesta. Ma arvan, 15 minutiga saame hakkama.
Eesti keeles on koma vahe koha peal. Muutub lihtsamaks, isegi siis, kui nende sõidukid on registreeritud. No, see on vist natukene ka selline, et mida tahta rõhutada rohkem, et aga üks teine asi on, mis mind nagu häirib. Jälgitamine võiks jälgimine olla ilmselt. Just, et tundub, et väga siukene vänge sõna on võetud siin teemaksu maksmata jätmisel, et loodetavasti kedagi jälitama ei hakata sellepärast, et no, pigem see tracing võibolla siis pigem, et lihtsalt selle juhi leidmine või kuidagi niimoodi kindlaks tegemine või tõesti jälgimine, aga vaevalt jälitamine. Nii, Leedu aastapäev, mida ütlete, kas on meil siin Leedu sidemete või juurtega inimesi? Leedu sai ikka 100, mitte 16. Ja just, et sellise kummalise vea on siin ma siin teinud, et siin eespool on 16. veebruar, et on millegi pärast veel korra seda 16 siin kasutanud. Kuigi siin on noppis sõna Centennial. Nii, vaatame järgmist. Metallide liidu importi. Just, et ei tea sellist liitu, metallide liitu, võibolla ta on ka olemas kuskil, aga konkreetselt siin on ikkagi Union Importer of Metals, mis on siis pigem siis ütleme liidu metalli import. Euroopa Liidust ja siin ilmselt. Ja ootan järgmist selline huvitav ametinimetus siin aseriigisekretäril. Mida arvate? No, ilmselt äärmuslust nad kaitsta ei taha. Jah. Et selline suhteliselt skisofreeniline amet on siin aseriigisekretäril, et korraga kaitseb äärmuslust ja samal ajal võitleb selle vastu. Ja see on nüüd selline tüüpiline olukord, eks ole kohal näha, kui originaali vaadata, et kust see viga on sisse tulnud. Et tegelikult inglise keelest tõlkides hästi sageli tekib see küsimus, et näiteks, et kas see safeguarding and countering, kas need mõlemad on nüüd selle ekstremismi kohta või ei ole, on need eraldi. Et noh, konkreetsel juhul on nagu see sisu ütleb lihtsalt hästi loogiliselt selle ära, et noh, nii ta ei saa olla, et peab olema teisiti. Aga muidugi on hästi palju neid juhtumeid, kus see ei pruugi nii ilmne olla ja tuleb nagu nuputada, et kuidas pidi ta on, aga siin on jah. Riigi suutlikus reageerida stabiliseerivale poliitikale. Aga mis peaks olema? Selle asemel, et põhimõtteliselt täiesti õige, et siin on see stabiliseerivale poliitikale reageerimine, eks ole, et see ei ole õige, et respond with stabilizing policies, ehk siis reageerida stabiliseeriva poliitikaga, ütleks, et on, millegi pärast on vale kääne ja siis on kohe vale tähendus ka.
Ei oska ka arvata, et miks masin siin eksinud on, sest inglise keeles on nagu üsna ilmne. Nii, selline lause tuli mulle ette, kui ma tõlkisin e-translationi kasutusjuhendit, siis masin pakkus mulle sellist varianti. Kes ei ole seda e-translationit võibolla kasutanud, ma täna ka natukene rääkin sellest alguses, aga et siis võibolla see ei ole ka siin päris üldse nii selge, et mis lausega mõeldud on, aga no, üks asi on siin kindlasti, mis on vale. Saata tõlgitud dokumendid. Just, e-postile, eks ole, et ma siin tõlgib ära dokumentid ja valik on siis, et kas ta saadab need teile e-postiga või saate need sealt veebisaidilt alla laadida ja siis nad sealt pärast kustutatakse. Vandeadvokaadid. Vandenõuteoreetikud. Et küll kummaline naljakas viga tulnud sisse, et vandenõuteoreetikud muutusid vandeadvokaatideks äkki. Ja no, muidugi, kui tahta ikkagi stiilile ka natuke tähelepanu pöörata, siis veendunud oma veendumuste ilmselt ka ei saa jääda. See konkreetne näide nüüd oli ühte veebisaiti tõlkisin, kus tõesti siis tutvustati inimestele, et kes on vandenõuteoreetikud, et mis inimesed nad on ja millega nad tegelevad just selle parajasti puhkenud koronaviiruse kontekstis, kui käis siis vaidlus selle üle tol hetkel, et kust see viirus nüüd alguse sai ja kas ja kes on süüdi või ei ole keegi süüdi. Ja siis Euroopa komisjon avaldas veebisaidi, kus ta rääkis vandenõuteoreetikutest ja konkreetsel juhul siis oli Euroopa komisjoni väide see, et Hiinal ega hiinlastel ei ole koronaviirusega mitte vähimatki pistmist ja kes väidavad vastupidist on vandenõuteoreetikud. Aga vaatame sellest samast dokumentist ka üks lause. Kaitsevad innukalt. Ja just, et ilmselt neil ei ole raske või isegi kui on, siis nad ikkagi teevad seda väga, väga usinalt, et need samad vandenõuteoreetikud on siis see tei siin, et väga innukalt kaitsevad oma veendumusi just nimelt või pingutavad kõigest ajast, et neid kaitsta. Nii, ja nüüd tuleb meil täna viimane näide. Majanduse elavnemine on peatumas. Ja, et taking hold, et pigem ta siis, eks ole, on hoogu sisse saamas. Just see elavnemine on nagu käima minemas, aga siin on see hold, kuna see sageli ilmselt on ka seotud mingisuguse peatumise või peatamisega, siis ma siin on tõlkinud selle, et majanduse elavnemine on peatumas. No nii, ootan, et ei olnud liiga väsitav see harjutus, et need on kõik sellised täiesti tüüpilised masintõlke vead, ütleks, et millega ma ise igapäev puutun kokku, et selliseid asju peab masintõlkes alati parandama, et täiesti need on seinast seina, et on need mingisugused arvuvead, on seal mingisugune seos lause osade vahel läinud valeks või on hoopis seal mingi probleem terminitega, et sellised on ja et miks sellised näitad, et noh, eks ongi, et kui on hästi siukene ilmne ja raske viga ja lause on kasutuskõlbmatu, et siis seda on nagu lihtsam märgata, aga kui lause nagu täitsa ilus ja ladus, siis peab nagu hoolsam olema, et kas ikka tähendus on ka õige, et üks vigu ette tuleb.
Aga nüüd on, meil on tegelikult umbes 10 minutit veel selle koolituse ametliku lõpuaja, nii et kas soovib veel keegi midagi täiendada, kommenteerida, küsida, ma siin tõlke kohta millegi muu kohta, ükskõik. Et kui küsimusi ei ole praegu, siis arvan, et võime töötoa täna lõpetada. Et ma tänan väga kõiki, et usinalt kaasa töötasite ja teraselt neid vigu märkasite. Ja ma tänan ka oma kolleege Elist ja Helenit, kes olid siin selle koolituse korraldamisel abiks. Ja soovin teile kõigile ilusat kevadet. Loodame, et kõik sugu piirangud ka varsti võetakse maha ja saame normaalse elu juurde tagasi pöörduda kõik. Ja võib-olla äkki siiski ka kunagi mõne järgmise koolituse juba niimoodi näost näkku teha, mitte enam ainult videokonverentsi teel. Aga aitäh kõigile! Ja kena päeva ja kui on veel tagantjärele mingid küsimusi, siis minu meiliaadress on ka siin olemas, et võite ka sinna kirjutada ja aitäh! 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 Aitäh!